kažem da ću pokazati jedan video, znači, zato su me pitali izraziti kako instalirati Minecraft. Pa evo vam odgovor. Prvo, ja ću nastaviti link u descriptionu, ako ne znaš šta je description, to je opis videa. Pa se vi ne morate mučiti. Ovako ćemo. What is that? Ovako trebate ovdje doći. Evo ostavit ću ovdje description. Ja sam ga već instalirao pa nam uključio ovako. Tu će vam biti kao jedan Steam. I ovdje će vam pisati play demo verzija i da će biti download here. I tako uzmete i instalirate ga. Nećete moći igrati Minecraft, ne demo verziju, samo traži vam Magic Lantern. Ako ne znate šta je Magic Lantern, to vam omogućava da igrate običan Minecraft bez vremena lička. I to najnoviji. Ovako. Kliknete ovdje, spustite se na dole i kliknete ovdje po Windows. Odmah ovaj prvi, a nemojte ovaj skidati, zato što će vam ovo zarasti laptop. Vidite, imaju Magic Launcher 1.2.5, a vidite ovdje neki maštrto, što se nije pokušao, no virus. To ne možete, a vidite ovdje sada sam skinuo Magic Launcher i sve je normalno. Znači, ovaj prvi, nikako drugi, jeste čuli. I ako gledate tu for Windows, to ćete instalirati. I sada uđite u Magic Launcher, offline. I ovako pojavit će vam se ovo. Ukucate kako se želite zvati. Veze za našlagate lozinku nešto i file offline. I onda će vam se to uništiti, taj Magic Launcher. I eto ga, nećete ga morati svaki put naravno instalirati, on će vam uvijek biti ovdje, no vi ga morate prebaciti. I eto, to je bilo to. Uđete u Minecraft i eto, pojavit će vam se tu Minecraft i počet ćete igru. Doviđenja.